Nyob zoo Maiv Hawj. Ib zaug ntxiv Maiv Hawj, kuv qhia rau koj hais kuv yuav nug koj ua lus English and then lus Hmoob na, los yog lus Hmoob and then lus English, muaj vice versa. Koj qhov lus nug ntawm no peb xav nug koj hais tias txij thaum General Vang Pao tau tso peb haiv Hmoob tseg lawm, peb haiv Hmoob tau tawg ua ntau pab thiab ntau pawg, koj xav tias yuav ua li cas peb haiv Hmoob thiaj li rov muaj kev sib haum xeeb zoo li qub? Los yog lus English hais tias, what do you think we should do to unify Hmong community that have segregated after the death of General Vang Pao? Ua tsaug rau koj lub lus nug, hab thov ua tsaug rau cov lus nug ntawm cov judges. Kuv yeej kuv tau has tas txij thaum uas peb txiv Nais Phoo Vaj Pov tau tso peb tseg, peb Hmoob yeej tau poob rau txuj kev tsaus ntuj, tau tawg mus ua ntau pab ntau pawg. Tab sis kuv xav kom peb Hmoob txhua leej txhua tug ncu ntsoov txug peb txiv Nais Phoo Vaj Pov txuj kev npau suav. Ncu ntsoov has tas txhua txhua lub tsab peb caug thaum uas peb txiv Nais Phoo Vaj Pov tseem muaj txuj sa nyob, nwg twb tuaj has nwg cov lug nyaj lug kub lug zoo rau peb, qha peb ua neej kom peb txawj sib hlub hab sib koom sab koom ntsws. Yog le nuav kuv xav kom peb txhua leej txhua tug khaws nwg cov lug hab txuj kev npau suav nyob rau huv lub sab, kawm coj moog siv. Yog has tas peb txhua leej txhua tug ua tau le hov, kuv ntseeg tau has tas peb txhua leej txhua tug yuav tsum muaj txuj kev vam meej hab txawj sib hlub moog ntxiv. Ua tsaug.